Fólktilliður tekur við sem erum fyrirhugaða lántöku hjá Lánasjóðs sveitafélaga. Það var sótt lán að upp að krónum 60 miljónir til Lánasjóðs sveitafélaga í samræmi við áallun í fjárhagsáallun fyrir yfirstandandi árs. Og Lánasjóðs sveitafélaga eða framkvæmdastjóri Lánasjóðs sveitafélaga hefur samþykkt að veita sveitafélaginu þetta lán sem ætlað er til þess að greiða afborganir af eldri lánum hjá Lánasjóðnum. Og ég vek aðeins athygli á því, ég má til með svona í leiðinni að það er framkvæmdastjóri sjóðsins sem afgreiði lánin og það er í samræmi við vinnulag sjóðsins það að ef að skuldastaða er innan við 150% þá hefur framkvæmdastjórinn heimild til að afgreiða lánsumsóknir en annars þarf að leggja fyrir stjórn. Þannig að þetta er mjög skemmtileg breyting á ferli slíkra umsókna frá okkur. En umsóknin hefur verið samþykkt og það er farið fram á að við ákveðum hvaða lánsform við viljum hafa á þessu. Og þar eru nokkra leiðir tilgreindar og ég veit ekki hvað þið hafið kynnt ykkur þetta nákvæmlega, en þetta er í fundargögnum með þetta. Nú má ekki alveg hvað það var hérna í þessum. Var það ekki í fundagögnum? Nei, ég finn það ekki. Nei, það er ekki þessi kjör. Kjör? Það þarf bara að finna það. Það þarf að finna það. Það þarf að finna það. Og varpa því. Það er þetta meðfylgjandi lánasamningur og lánakjörni 3,50% og lánið til 20 ára. Já, það er hérna. Hvernig en valkostin, þetta var bara þeim. Já. Þeir eru ekki þarna. Guðfinnur, þér svo. Hvaða hérna, valkost mælir sveitastjóri með? Það er, við erum konum að fá valkostinni þarna upp, smöllum þarna á þennan. Og það er þarna lán, framboð og lánakjör, þarna er, það er fyrst fastir verðtrið og vextir, það er fastir vextir, lán til 2024, það er til 10 ára. Þá er möguleikja á 3,45% og það er jafngreiðslu lán, það er verðtryggt og afborganir tvisvar ári í febrúar og ágúst. Það er ekki mögulegt að endurskoða vaxta ákvæði, það er ekki lántökugjald, það er ekki möguleikja á uppgreiðslu ákvæði en það er ekki annar kostnaður. Annar valkostur er fastir verðtryggðir vextir en lán til 2034, það er til 20 ára. En það er líka jafngreiðslulán, lánstími 20 ára eins og fram kom, lokagjaldið 5. apríl 2034, fastir vextir 3,5%. Vaxta endurskoðun ákvæði er ekki, lántökugjald er ekki, uppgreiðslu ákvæði er ekki, annar kostnaður er ekki. En afborganir eru tvisvar ári, apríl og október. Þriðji valkostur er fljótandi verðtryggðir vextir, afborganir tegund og jafnar afborganir, lánstíminn er alltaf 15 ár, fljótandi vextir 3,10% eins og er, lántökugjald er ekki, uppgreiðsla ákvæði er og það er lántaka er heimilt að greiða lánu upp eða hluti eða ölluleiti og vaxta gjaldum, áður en að loka gjalda er komið, án kostnaðar fyrir lántaka.
Annað kostnaður ekki og afborgun er til þess að ári. Og þá er það næsti valkostur. Óverðtryggðir vextir. Er afborgunar tegundur og jafnar afborgunir. Lánstíminn er alltaf 10 ár. Vextir er 6 mánaða reipor, millibanka vextir með 0,5% álagi. Þetta myndi, ég skoðaði hvernig þetta var 5. maí síðastliðin og þá hefði vextirni verið 5,75%. Og vaxta endurskoðunar ákveði, vaxta álag fasti 5 ára en þá er lánveitanda heimilt að minnstakostið í 30, þá sko lánveitanda heimilt í 30 bankadaga, með 30 bankadaga fyrirvara að tilkynna nýtt vaxta álag og gildistíma þess. Og þetta er sem sagt áhættu atriði fyrir lántakan. Lántökugjald er ekki og það er heimilt að greiða lánið upp án kostnaðar. Annað kostnaðar er ekki, afborganir eru til þessar ári. Og það má segja að álitlegur er kosturinn þarna með fljótandi vexti, hann er nokkuð álitlegur. Vegna þess að þeir vextir eru nokkuð lægri í dag og það er heimilt að greiða lánið upp. Hækki vextir þannig að þetta verði óhagstætt, þá er heimilt að greiða lánið upp. Öryggið felst aftur í næsta lið fyrir ofan sem að þeir eru fastir vextir og léttari greiðslubyrði með 20 ára lánstíma. Þannig að það er öruggasti kosturinn í dag. Hitt er áhætta en það eru líka kostir í henni. Þetta er sama alveg eins og láni sem við tókum í fyrra. Já. Og við leggjum það í rauninni til að það verði tekið. Það er til að sem sett það að það verði farin sú leið sem er svona næst öryggið í og næst greiðslubyrði. Orðið lust, Guðfinn hefur byrðum á því, Gjörsvöld. Sko nú erum við að velja úr, hvað er þetta, við erum nú að sjá þetta í fyrsta sinn núna, þessar lána leiðir eða hvað möguleikar eru, við erum ekki getað að undirbúa okkur fyrir fundin hvað það var þar. Það er lána leiðir á að velja, það er ekki einar 6-7 leiðir sem er búið að telja upp. 5 leiðir? Nei, það er 5 leiðir. 5 leiðir. Er meiningin að afgreiða núna á lánið eða velja leiðina núna? Það þarf eiginlega að senda þetta núna strax á eftir helgi sko til þeirra. Það liggur fyrir tillaga um að fara þessa leið þetta sem að þeir eru fastir vextir og lán til 20 ára. Óverðtryggt þá? Nei, óverðtryggt. Fastir verðtryggt vextir. Þetta er alveg samskonar lán og að teki væri fyrir það. Var það líka að borga svona? Já. Það er alltaf lántökukostnaður, er það ekki að þú tippa nýtt lán eða hvernig? Það er ekki hjá lánasjóðu sveitarfélaga. Þannig að þú veist, þessi leið hérna er nú þannig að fljótandi. Já. Ef leið hann er óhagstæður þá getur við að tekið nýtt lán eða ekki. Svo kostar ekkit þá til að greiða þetta lán og taka fasta festina. Það er nú ekki alveg tryggt. Það því gefna sömu kjör verði bóðið. Þetta er náttúrulega ekki svo sem við finna að hefur orðið kjöldur. Getum við aðeins fengið fundalegið bara á rætt aðeins þetta því að við erum, sem sagt, við erum að taka ákvörðum núna um þetta og velja leiðir og við höfum ekkert séð, við erum fyrsta sinn sem við erum að sjá, þetta var ekki gögnunum. Getum við ekki fengið fundalegið? Nú skal þetta stuttu fundalegið, gera fundið fram. Fundið framhaldið og við erum að afgreiða 12. lið sem að það er lántöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga og er í samræmi við áallun í fjárhagsáallun og það er lagt til að það verði tekið lánað upp að 60 milljónir til 20 ára með 3,5% föstum vöxtum. Það er bókuð heimild til eða bókað umboð til sveitarstjóra til þess að undirrita lánsamning og hann hverskins önnur skjöli eða annað sem þarf að ganga frá vegna þessara lántöku. Þeir sem geta samþýtt þetta gjörðu svolítið að gefa merki. Það er samþýtt samhljóðan. Vandar einn bíl eftir hjartadótturinn ekki.
Og þá er tólftalegi lokið.